Azul, azul merra fell-awen, fell-akent, imsefliden n Ǧura Radio ɣer terkunt n tejmilin i nettarra yal ddurt i wudmawen i imucaɛen di tmurt-nneɣ, ama d wid immuten, ama d wid iddren. Ass-agi, ameslay ad d-yili ɣef yiwen uneɣmas i ɣ-yeǧǧan ddurt iɛeddan, wagi d Belqasem Mesɛudi, d aneɣmas d anaẓur, ilul-d deg useggas n 1941 di taddart n Tasaft Ugemmun di tɣiwant Ibudraren di lwilaya n Tizi Wezzu. Asmi yesɛa 16 iseggasen di leɛmer-is, yekcem ɣer uɣerbaz n tẓuri di Lezzayer Tamaneɣt. Belqasem yella d amedyaz si temẓi-ines, d ayen i t-yeǧǧan ad d-yufrar ama di tɣamsa, ama di tẓuri. Xas akken yekker-d d abujil, ayagi ur t-isseḥbis ara akken ad ikemmel abrid i d-yenǧer u ad yaweḍ ɣer lmerɣub-is. Yebda amecwar-is di tɣamsa deg useggas n 1959 di radyu tis snat, anda i d-yufrar yuɣal d yiwen seg ineɣmasen ifazen n radyu tazzayrit. Belqasem yeṭṭef aṭas imukan di tudert-is. Deg useggas n 1965 armi d 1966, yella d imḍebber n l'ANEP di Wehran. Aseggas membeɛd, yuɣal-d ɣer la radyu taɣelnawt, anda yexdem deg uḥric isallen deg umaṭṭaf wis tlata. Belqasem d yiwen iḥemmlen lxedma-s, ixeddem lxedma zeddigen, yerna afud d lqima i tɣamsa tazzayrit s umata. Ma nuɣal-d ar radyu, ad naf ddeqs n tedwilin yexdem, gar-asent tadwilt srid seg yimyurar i s-yettwassen s wawal Ikker uɣebbar deg walluḍ. Di 1968 ixdem tadwilt iwumi isemma La Voix du Disque, chanteur amateur di 1969, Tukksa n lxiq di 88, Club de la Presse di 1990, am akken i yexdem nnuba n yeɣriben i d-yettɛeddayen deg wass n lǧemɛa ɣef 10 n ṣṣbeḥ, anda i d-yettawi aṭas n wudmawen i imucaɛen am Meɛṭub Lwennas, fell-as yeɛfu yerḥem. Di 1969 ixdem nnuba iwumi isemma Iɣennayen uzekka. Di 72 yewwi-d i tikkelt tamezwarut anaẓur d umyaru Mulud Mɛemmri ɣer tedwilt-ines. Ula di tmedyazt, aṭas isefra yexdem icennayen meqqren am Buɛlam Caker, s tezlit i d-yura Belqasem Mesɛudi, Ay ifrax trebba tefsut, Mulud Ḥabib, s tezlit Ixef ameɣbun, i s-yura daɣen Belqasem Mesɛudi. Belqasem Mesɛudi ixuleḍ u yexdem d waṭas n wudmawen i imucaɛen ama di tmedyazt neɣ di tɣamsa. Ad d-nebder gar-asen Ɛli Ɛebdun, Saɛid d Muḥend Ḥilmi, Ccix Nurdin, Ǧamal Ḥamadi, Si Muḥemmed Lɛemrani, Si Lḥusin Waɛrab d Lɛerbi Bessay. Ɣer taggara, ad d-nini Belqasem d yiwen i ixeddmen u i iqeddcen aṭas ama i yidles, ama i tutlayt n tmaziɣt. Yefka tudert-is i tɣamsa almi yuɣal d amedya i ineɣmasen n tura i d-ilemden aṭas ɣer ɣur-s. Belqasem Mesɛudi, xas akken meqqer di leɛmer, maca leḥmala-ines i radyu terra-t-id i tikkelt nniḍen ɣer radyu tis snat, anda yella yessewjad-d yiwet n tedwilt iwumi isemma Nnuba Isefra. Maca tuzzel-d ɣur-s lmut, tḥewṣ-it di leɛmer n 81 iseggasen. Ass n 13 ut 2023, yettumḍel di taddart-is, Tasaft Ugemmun di tɣiwant Ibudraren di lwilaya n Tizi Wezzu. Belqasem Mesɛudi, xas akka texsi teftilt-ines i lebda, maca ṣṣut-is ad iqqim dima ad izzuzun imsefliden n radyu taɣelnawt. Newweḍ-d ɣer taggara n leqdic-nneɣ n wass-agi, ur tettut ara ṭṭafart-aɣ-id dima deg usefser n Ǧura Radyu, zuzret tavidyut-agi, ǧǧet-aɣ-id ṛṛay-nwen, qqimet i lehna.